Oke guys, kembali lagi kepada kami yang sebenarnya kami ini sangat cerdas. Tapi Dan rupawan. Tapi ada tapinya bener ya. Cuman ya pada intinya cerdas lah kami ini kan. Lihat aja karena di konten ini pasti kelihatan benar cerdasnya, apalagi ini nih. Amang sebuting nih. Amang sebuting nih. Eh, teputar. Kamu tadi situ, Pak? Ih, kenapa aku di sini? Bahayanya. Kenapa bisa lah? Kan kita di situ. Ini kada penting lah padanya. Kada, ini artinya membuktikan bahwa bumi itu kada datar. Oke, jadi berputar. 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 Nah, ini kan kartun dulu aku nih kalau opening nah. Oke, kita mulai aja guys. Kita hari ini pembahasannya Pembahasan. Pembayaran. Pembayaran. Tunggakan pian banyak, Amang. Nah, kada ngomong. Ini angin-anginan nih. Kadang kawa. Mut-mutannya. Entahlah lah, entahlah. Inya tenggorokannya bisa nutup sorang gitu nih. Kadang kalau kau pandir nih jua. Jadi gimana, apaan pandir? Banjirnya mau pandai basah karpet. Ya kasih tuntungakan. Oh iya. Kita hendak membahas tentang, ya. Silakan, silakan. Tapi kan kita udah bahas. Ya, aku yang membahas pembahasannya. Pembahasannya kali ini adalah seseorang yang berat, yang berat. Yang berat. Ya. Seseorang. Aku udah enak kalau kada berat, harus berat. Harus berat. Aku serius banget sudah nih. Sangkal mana sudah? Kada pang sangkal, cuman handak banar bahasin. Oke, kalau handak pembahasan. Eh, sabar, ini kan ada sabaran nih. Jangan anu. Oke, oke. Orang hendak membahas sudah. Jadi apa bahasannya tadi? Jadi apa tadi? Ya. Kami kan sabar sudah nah. Ibarat tinju tuh lah, kami pemanasan sudah lewat batas sudah. Bediam nyawa. Iya, oke, oke. Pendar apa? Buhan pian tahu lon. Ubat mana bahasanya, Boy? Balum. Ini balum lagi. Buhan pian tahu lawan Terawan lo? Perawan kan? Terawan, Bapak Terawan yang terhormat. Oh, anu. Oh, iya, tahu, tahu. Menteri Kesehatan. Gara-gara Mbak yang sangat ulun cintai ini membahas soal Terawan, akhirnya Siapa mbaknya? Dibawa di Mbak siapa? Mbak Najwa Shihab. Oh, iya, iya, tahu, tahu. Oke, oke, oke. Sidin handak dilaporakan urang ke Polda Metro Jaya. Kenapa jadi? Tapi ditolak. Oh, syukur ya. Gara-gara kursi kosong. Apa tadi? Kursi kosong. Isi laporannya tadi apa? Isi laporannya? Isi laporannya karena Ditangkap gara-gara kursi kosong. Kada jadi kursi kosong. Artinya kan yang mengantri apa kada jadi? Iya, di rumahnya banyak ya kursi kosong apa? Kada, ini ada hendak ditangkap. Ih. Orang tuh biasanya mun keibakan jar, hanya kada jadi ditangkap. Ini kursi kosong lah. Jadi apa maksudnya? Karena kursi kosongnya itu sidin mengiau Bapak Terawan yang terhormat, tapi sidin bapaknya tuh kada datang-datang. Ini salah Mbak Najwanya lah. Iya, ada yang melaporkan. Unda, unda kada menyalahkan si A, si B lah. Cuman unda mempertanyakan. Ikam tahu kah masalahnya nih? Tahu. Tahu. Berarti ikam nang kada tahu. Hadang, kenapa jadi kursi kosong dipermasalahkan? Aku nak memahami dulu kursi kosong lawan Najwa Shihab tuh apa. Aku ni kada tahu. Kada. Nih, unda nonton semalam tuh, Najwa Shihab nih meundang gasan hadir di podcast. Deddy Corbuzier. Siapa, podcast siapa? Di podcastnya Najwa. Oke, oke. Jadi, nah, yang diundang sidin nih kada datang. Kenapa jadi Najwanya dilaporkan? 6 bulan sidin menunggu untuk mengundang bapak ini, tapi bapaknya tidak datang-datang. Mau kayak dukun tuh. Sesuai lawan faktanya. Bujur fakta, cuman wahini kawa diputarbalikan fakta. Eh, jangan sampai ini harus diupload, apa, diupload. Nah, buktinya lah, buktinya lah, fakta tuh kawa diputarbalikan. Kawa diputar, kita aja terputar. Fakta nih, fakta nih. Entahlah. Jangan terlalakan. Habis itu, Bang? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak, bilang aku, aku. Nyanyinya. Pak, pandai apa ya? Nyanyinya tadi tuh ibu-ibu. Apa lagi lagu Inul. Lagu Inul. Dang, jadi judulnya nih bangku kosong. Kursi kosong. Gara-gara kursi kosong dilaporkan. Di sekolah unda nih banyak kursi kosong. Kenapa satpamnya kada dilaporkan? Dompet aku aja kosong. Awan melaporkan siapa? Itu derita. Curhat nih. Baras kosong. Ini, inilah gara-gara kan diundang sidin lo. Undang kada datang. Undangan lah ya sidin yo. Kada, masalahnya kenapa jadi yang ngundang malah di penjara tuh? Kisahnya kayak itu kah? Hah? Kada, Bang. Kada. Kada. Kada di penjara. Dilaporkan tadi. Jadi kayak ini nah, ikam nih pejabat. Ikam pejabat. Amin. Amin. Jadi doa tapi bagus-bagus nah menjadi pejabat. Pejabat laundry. Oh. Lah, ikam pejabat. Aku nih anu, Najwa Shihab. Aku nih mengundang ikam mulai dari surat email, surat terbuka, surat tertutup. Kuundang ikam, tapi ikam kada mau datang. Nah, kenapa jadi? Tiba-tiba kawan ikam melaporakan aku gara-gara ikam kada mau datang. Kayak itu ceritanya. Aneh lah. Iya. Adang, Adang, enggak, bila ikam nih jadi pejabat, apa yang paling Adang, ini pejabat apa dulu? Bang, pejabat apa yang mantap? Menteri pengharum kah? Anu aja, membersihkan hati orang gitu. Pejabat pembersih. Hati ikam aja rigat. Ya, belajar. Untung ikam tuh rigat. Sedih aku. Jadi? Kada datang. Lah, bingung aku handak datang apa, disuruh apa gitu nah. Ada beberapa pertanyaan gasan ikam. Jadi, In, pas aku tuh lain gaga diundang, kada datang lalu diapokan kada, cuman gaga isi kontennya Mbak Najwa ini nah mungkin di apa, dijadikan alat lawan segelintir orang gasan melaporkan, bukan gaga mengundang, bang kosong telepon pasti ada sebab. Nah, tapi aneh lah, belum dibahas sudah dilaporkan. Ibaratnya ini, aku handak mengundang inya, aku takuni inya kayak ini, kayak ini, kayak ini. Ya itulah. Iya, orang. Jadi orang. Tapi isi pertanyaannya itu mungkin orang banyak yang kada terima karena pertanyaan dari Najwa Shihab itu good-good. Tapi itu bagus membongkar fakta. Nah. Loh, aneh jua lah. Ini belum sampai datang. Anu nih, kada paham-paham. Anu nih, ada orang-orang yang kada anu, ikam. Ada. Ada. Mau kayak ngelak, paling. Ada. Ini aja, inilah kada diundang lo. Terusnya kada datang lo. Kayak ini aja sudah, kita tonton tayangannya. Kita tonton tayangannya lah. Ada, ada. Berarti datang orang ini sebenarnya. Kita tonton penyebabnya, kita tonton setumat aja videonya. Nah lah, kita tonton lah. Sebenarnya apa yang ditakunakan lawan Mbak Najwa Shihab ini adalah pertanyaan-pertanyaan dari kita seberataan terwakili. Tapi pertanyaan sidin ini kini lah. Unda kada menyalahkan salah satu pihak. Kamu harus menyalahkan dulu. Ndak boleh. Eh, kada mau. Ndak boleh. Ikam handak bola narasi, tapi ikam kada, kada, kayak ini aja, unda mengambil sudut pandang netral lah, netral. Kada boleh, ikam harus yang pasti gitu nah. Kamu memihak siapa? Eh, kada boleh netral, netral apa ya? Netral kada, ikam kada mau pandir-pandir kalau netral aja, kada jejak gigi, kayak apa pandir ka A. Gigi kendaraan tuh kada jejak lo, netral ngeng. Nah, kendaraan. Kada jejak gigi kan maju kalau. Makanya. Ikam mau pandir. Masalahnya, bila unda masukakan gigi, busiah di muka jurang, mati unda. Kada ada pang kan di muka rumah ada. Eh, di muka rumah rumah ya. Pek netral lah, kan kupal-kupal kan apa. Nah, kayak ini kita ambil pikir positif ja. Busiah kan jar Najwa tadi kenapa resapan anggaran masih minim. Mungkin ja. Nah, kena dulu. Kenapa Pak Menteri ini kada kawa datang? Mungkin sidin haul. Mun zaman Covid kan mungkin mengurus itu. Nah, terus tuh kenapa resapan anggaran tuh, wallahualam nah, kada tahu. Nah, terus tuh pertanyaan Mbak Najwa ini bujur, bagus, bagus, bagus. Cuman lebih bagusnya lagi langsung bicara kepada orang yang bertanggung jawab gitu. Nah, ada orangnya. Maksudnya nih, bila dasar Bapak Menteri ini kada kawa datang, paling kada tuh kirim juru, apa, juru bicara. Ada lah muncul, karena kan selama pandemi ini Bapak Terawan ini adalah orang yang paling penting di Indonesia. Kalau di media itu kan sudah ada schedule, ya, Kak. Apa schedule tuh? Nah, jadwal. Nah, ada jadwal. Jadwal pelajaran. Ya, kadang matematika. Jadwal orang cepat banget. Kada nih, kok matematika aja. Wajin dah. Matematika. Satu tambah satu berapa? Dua. Eh, makan. Hampir aja. Habis itu, jadi mata pelajaran ini nih. Nah, ngeblank. Nah, jadilah yang Najwa tadi tuh. Mata pelajaran kan Najwa kah? Najwa. Najwa aja gin. Najwa leh. Najwa. Nah, jadi Najwa inilah Sebenarnya niatnya baik. Ih, kada jua. Niatnya baik. Bukan kayak itu. Nah, anu jadwal. Nah, bukan. Ikam harus banar memikirkan. Ikam mutar-mutar. Ibarat kebakaran tuh lah, pemadam nih nah, salah misi bensin. Bensin tuh hanya banyu leh. Lawas banar. Habis rumah tiga, kada datang-datangnya. Iya, nyawa. Misi bensinnya cairan. Seliter, seliter. Pakai putar. Mending we eceran langsung diisi. Mun manti di pom ya, Pak. Untung jua di eceran mun ada, Bang, mun kada ada ya, Pak. Tunjul. Kada maksudnya. Amun kada ada, ngarannya lain eceran. Aku adanya 2 liter aja jar. 2 liter cari pulangnya keliling. Ada pulang situ. Ah, 3 liter, 3 liter nyari pulang habis. Jadi lain pemadam kebakaran gitu. Jadi kan schedule tadi lah. Kan di media tuh ada jadwal tuh nah. Ya. Nah. Jadi kalaunya satu jadwal tayangan ini kan dikejar terus nih, habis tayangan ini jadwal ini, jadwal ini, jadwal ini. Jadi harus pas loh waktunya tuh nah, harus pas. Ada badminton, futsal. Tadi kan acaranya tadi apa tuh judulnya? Di kosong. Apa? Lain di acara TV-nya tadi. Di acara TV-nya tuh kada kawa lagi tunda-tunda sudah karena acara lain sudah mahadangi. Contohnya aja misalnya acara lain nih. Ini Metro TV kan apa? Hah? Atau channel pribadi Najwa kah tadi tuh? Nah, ini Narasi. Narasi TV itu dari mana ya? Dari anu. YouTube. Bapal. Itu YouTube Najwa. Channelnya Najwa. Narasi TV ngarannya. Nah. Oh. Intinya tuh cuman ada Mbak Najwa ini nah sudah memberikan pertanyaan yang harusnya dijawab. Entah itu secara bapaknya handak menjawab di mana, kapan pun dan di mana pun terserah, asal ada. Ya, mungkin. Karena dari awal pandemi Mbak Najwa mau undang sidin tapi sidinnya kada sing datangan. Amun menurut unda tuh lo kita Nyaringi. Ya jadi munnya menurut unda tuh nah kita tuh kada kawa menyalahkan si A si B dan tadi itu lo. Jadi kita tuh harus netral. Jadi jar nyawa tadi kenapa kada gigi satu? Amun gigi satu busiah di muka jua. Pek nah netral, pek kupal-kupal lo. Nah, jadi kita berpikir positif, siapa tahu Bapak Menteri ini dasar bujur haur. Haur banar. Nah, lalu Mudahan. Haur mencari bensin. Nih. Keliling cari bensin. Mungkin jua Mbak Najwa ini banyak desakan dari masyarakat. Nah, Mbak Najwa kamu tanyakan. Nah, jadi Itu gimana jua? Jadi ibaratnya tuh di satu sisi hanya ingin mempertanyakan suatu kebenaran dan di satu sisi terhalang untuk menyampaikan suatu kebenaran. Nah. Ya, tapi yang Tapi yang kada perlu ini dilaporkan ke polisi. Nah, Nah, itu masalahnya kenapa dilaporkan? Nah, jadi ibaratnya tuh takutnya nih kebebasan media itu hilang di bangsa ini. Takutnya itu. Tapi unda kada wani menyuarakan lebih. Karena timbul kita nang tertangkap. Muntung nyawa igat ja tangkap pulang ya. Mamis banar muntung pian tuh. Muha nyawa rigat ja. Nah, ya itu. Paling menangkap anu tuh bubuhan anu ja mun rigat-rigat tuh. Nyai pandai. Berat, berat, berat. Jadi pada intinya lah kada perlu sebenarnya lah dilaporkan tuh lah. Ya kada perlu, tapi alhamdulillah kada ditanggapi oleh Polda. Jadi Karena Polda merasa itu hal yang tidak penting. Iya. Alhamdulillah Polda pun insya Allah melindungi kebebasan Bersuara. Bersuara. Karena negara kita ini adalah negara Demokrasi, Nah, bukan demokrasi, bukan demo demoan, Jadi bukan demo masak, Maju. Bukan juga demo moto, Maju terus. Bukan juga demo bicara. Makanya kada salah kita sambat muntungnya rigat. Maju terus gasan Mbak Najwa. Semangat, hadang dulu. Kita harus semangat Mbak Najwa. Semangat menyuarakan kebebasan, semangat menyuarakan. Semangat Pak Polisi. Apa? Kenapa jadi Bapak Polisi di Kita bawah? bahas Najwa. Loh, Kita lawan Pak Polisi ucapkan terima kasih. Ya, semangat, terima kasih. Kami berterima kasih. Semangat terus, jaga terus kejahatan. Gasan Mbak Najwa sih. Kenapa jadi kejahatan dijagai? Jaga. Polisi ini tugasnya banyak. Iya. Inya kada penting menangkap yang Sekarang kada kita penting. Semangatin Mbak Ya, Najwa. Ya. Semangat Mbak Untuk Polisi. Mbak Najwa pokoknya maju terus. Mbak Najwa dan polisi. Ya, maju terus pantang mundur. Suarakan kebenaran. Kami selalu Ada di belakangmu. Ya. Ya. Dengan doa. Dan untuk tim kesehatan, untuk Ya. Pak Menteri, Semoga selalu diberi kesehatan dalam menjalankan tugas dan selalu amanah. Amin. Amin, amin. Amin tadi. Ini muntung nih. Mudah. Apa ada masalah kah? Kada, kada masalah. Aku yakin sih Nah. Pasti lagi keliling cari bensin tadi. Jadi apabila pemadam kebakaran kehabisan bensin, ngarannya lain pemadam kebakaran, tapi pemadam kemogokan. Iya lah. Nah, jadi kalau pemadam mencari bensin tuh pemadam kemogokan. Kalau pemadam mencari anak buahnya, pemadam kehilangan. Oh, iya. Amun pemadam kehilangan mobilnya, pemadam kebliangan. Oke guys, sekian dari kami. Taelalan, taelalan. Taelalan, taelalan. Amun pemadamnya Hai. Sudah. Habis, habis, habis.